Ulan biz neredeyiz şu an anlamamış. Gel amca. Amca gel. Lütfen. Sadece telefonla geliyorsun. WhatsApp'tan attım kamerayla, tamam mı? Yok yok, uçak boşaltma. Hadi uçak. Hemen denizin kenarı şu an. Abi arayacağım ben seni bir dakika ya. Havalimanındayım. Oradan bu gitti niye gitti? Alo. Geçen ay bir sordu. İstanbul'da Alasını bekliyoruz. Tamam biraz bekle. Biraz bekle.